Ӕгуыст адӕмы бӕрц фӕкъаддӕр уыдзӕн, куыст чи агуры ӕмӕ йӕ чи нӕ ары, уыдонӕн сарӕзтой куысты бынӕтты армукъа. Йӕ архайджытӕн фадат лӕвӕрд ӕрцыд равзарын ӕмӕ ацӕуын алыгъуызон дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынмӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ арӕзт ӕрцыдысты республикӕйы ӕппӕт районты. Сӕ сӕйраг хӕс ӕгуыст адӕмӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ сӕ базонгӕ кӕнын куыст ссарыны сӕрмагонд программӕимӕ. Йӕ фӕлгӕты ахуыр кӕнын, разӕнгард ӕмӕ стажировкӕйы мадзӕлттӕ саразын. Ваканситы номхыгъды уыд алыгъуызон дӕсныйӕдтӕ: хӕринаггӕнӕг, бармен, хостес, арматурщик, экскаватортӕрӕг ӕмӕ ӕндӕр професситӕ. Сӕ фылдӕр баст сты туризммӕ, арӕзтадимӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ мӕйы Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты бындурыл. Армукъа цӕудзӕн дыууӕ боны дӕргъы. Абон уал куыст агурӕг ӕрбацыд 100 адӕймагӕй фылдӕр. Алы кармӕ дӕр уыд лӕмбынӕг каст. Абон мӕм райсом ӕрбадзырдтой мӕнӕ центр занятости ӕмӕ мын куысты тыххӕй загътой, ахӕм ахӕм куыст ис, зӕгъгӕ, ӕрбацыдтӕн, байхъуыстон, ӕркастӕн, дуне предложенитӕ дзы уыдис. Стыр бузныг сын мӕнӕ се ппӕтӕн дӕр уый тыххӕй мӕ ам куысты тыххӕй тынг зын у Северный Осетийыл, мӕныл мӕнӕ тыхсынц нӕ хистӕртӕ ӕмӕ сын отдельно бузныг.